Tere õhtust! Tere õhtust, Haabersti jäähallist! Õhtust, Haabersti jäähall! Tere õhtust Haabersti jäähallist. Algamas on Eesti naiste hokiliiga tänane teine mäng, kus HC Grizzlies on võõrustamas Viljandi naisi. Käsil on soojendus. Mäng on kommenteerimas HC Wolverini ründajad Marge Pent ja Merike Padar. Tere õhtust kõik! Täna alustame loodetavasti ülipõneva mänguga. Et tuleb väga võitluslik ja loodame näha ka väravaid. Viljandist mängivad täna number 15. Kaja Oropko, 17, Mari Huubel, 19, Kristi Seppa, 90, Kerli Jaaguala, 28, Miina Kriisa, 8, Margaret Neering, 26, Käbitriin Riig, 9, Senriette Marie Borila, 10, number 10, Karin Lapp, 32, Reelika Maarei, 12, Marili Vaher, 23, Jaana Pilorius ja väras peaks olema Laura Puude. Mina siis loen ette teile HC Grizzlies mängijad. Väravas on Sofia Salamatina, number 38. Number 8 on Emilia Koger, number 44 on Kristi Neero, 35 on Mari Rull, 89 Kristin Lauk, number 6 Kadi Ross, 21 Marili Ärmand, 77 Loviisa Lees. Ja 32, Susanna Peresima. Miks täna on Andre Mund ja Sava Asaro? Treenerid andsid märku, et soojendus on lõppenud ja peagi saame näha põnevat mängu. Mõlemal võistkonnal on juba selja taga esimene selle hooaja meistrivõistluste mäng, mis on olnud osaliselt võidukad. Fuuria pidas hiljuti mängu Roosa Panther 2 tiimiga, keda ta võitis suure skooriliselt. HC Grizzlies on pidanud kaks mängu
Tartu klubi sadega, millest ühe nad võitsid, kui ma nüüd eksi, oli see 0-1, aga kaotasid teise mängu 0-4 seisuga. Nii et saab olema põnev. Nüüd veel mõned sekundid ja kohe on algamas mäng. Kristis, et on mänginud juba kaks mängu, huuretel on see teine mäng, see hooaeg. Nii, mingi väike segadus on? Segadus on see pärast, et Kristisel on neli mängijat ja viies on puudu. Ja. Et panid ennast kohe vähemusse. Kuigi selleks ei olnud vajadust. Aga aru saadav, meil on palju noormängijaid, kelle jaoks see hooaeg on esimene. Ja juba üldse mängukogemust on vähem. Ja. Juba esimene tõrje. Küsida väravahi poolt. Viljandil hea võimalus mängijaid veidi passiiseks. Viljandi vahetab. Natuke kohmetu tundub algus. Ja Viljandi võitis lahti viske. Tuleb pealvise loodetavasti. Kahjuks litter ei olnud väga hästi laval ja läks lapendama. Viljandi press jätkub. Viljandi mängijad on koos liiga. Soonist läks litter välja. Ja, Kristi Seppa viskab tagasi ründetsooni. Ja, aga kohe uuesti asuvad ründesse. Lauk kuisutab nüüd, võtab ise. Proovib. Ja väga ilus vise. Vise läks, ütleme niimoodi, klassikaliselt kümnes ehk sülle, aga näib, et Viljandil on mitte kõige kogenum väravaht, et ei püüdnud seda kindel. Nii. Ja nüüd ilus oli kontra. Võimalus Viljandil. Jaana Pilorus tegi selle viske. Ja, väga ilus kontra Jaana poolt. Jaana viskas Viljandi esimeses mängus siis kolm väravat, nii et temalt on oodata ka täna väravate sadu. Tasub jälgida. Nüüd Jaana on võitlus sportes. Uuesti Jaana Pilorus. Ilus sööd väraval, ilus sööd ei saanud kätte. Ei realiseerinud. Aga hästi nägi värava ees oma kaaslast ja püüdis talle sööta. Uus sööd värava ette, ei saanud kätte, aga hea võimalus jälle. Võitluslik hetk on praegu. Oi, oi. Napilt mööda. Ja. Hetkel Viljandi survestab päris kõvasti. Ole Jaana Pilorus, soonist välja. Saavad väikese puhkuse, Kristi, saavad vahetada.
tundub, et nad ka mängivad täna vähemuses, et neil on ainult 9 mängijat. Ütleme, pink on ikkagi lühike mõlemal võistkonnal, võrreldes just Roosa Panther ühe võistkonnaga, kelle on lausa ikka mitu viisikud, kes liiguvad, on tehniliselt head viskavad. Nii, tõuseb ise ütlega. See oli Margareta Neering, jah? Jah, Margareta Neering. Püüdis tõusta. Margaret, vabandust. Margaret on ka üks koondise kandidaatides. Nii kindlasti üks Viljandi võtmemängijates. Eesti viskab sisse. Ja peale vise. Peaaegu. Ütleme, Viljandi naistel on olnud üsna mitmeid võimalusi juba täna. Et on näha, et väga hea vise ja värav. Põrkab litter sisse. Värava vahi maskis. Siin kohal julges jah väita, et väravahtidest meie naiste hokiliigas sõltub väga palju. Isegi 90%. Nüüd on väga suur ja oluline rund. Et kui ta on väravas alga väravaht, siis ei ole siin midagi palju teha. Paremini kaista. Tuleb korralik kaitse sulle, aga jälle. Ise. Lahti vise Krisli Kõverava. Jälle ohtlik Kõverava ees. Ei õnnestu litrit välja soonis saada küsidel. Margareet kenasti viiab litri kinni. Kristis on siis juhtimas 1-0 lauk skooris paar minutit tagasi. Ja laugu näol siis on kindlasti ka võtmemängi ja ka Kristlise tiimis. Kristlise tiimis on väga palju aidaid. Amalia Keller, Kadi Ross. Noored tüdrukud. Loviisa lees, aga mõned on alles 14-15 aand kõlbulikuks, et meistrivõistlusi mängida. Nende päralt on tulevik. Et siit need kogemused tulevad ja õpitakse mängima. Ei õnnestu kuidagi litrid välja saada küsidel. Ja jälle peale vise. Sofia Salamatina kontrollid seda ilusti. Ohtlik olukord lihtsalt väraval jälle taas. Et väga palju puudu jää Viljandi naistel. Või ütleme nii, et alati jääb veidi puudu. Jälle väga hea. Saavad kätte litri, hoivad soonis. Jääb sooni. Ja jälle uus võimalus.
aga ilust paati. Ütleme nii, et mängijad peaksid kiiremini minema ja litri peale ja püüdma reboundi võtta. Siis tuleks ka väravad. Uuesti võidab Viljandi. Nüüd litter soolist välja. Litter põhimõtteliselt jälle pikalt välja. Ise rünnakut ei ehitata. Nii, vastas mängijale. Ja see punase kiiriga on Vapper Mari rull. Ise jalad tööle ja soonist välja litriga. Ja Margaret tõuseb. Ja püüab visata kohe, hoba. Väga hea, läbi tuleb Margareti poolt. Korila. Nii. Laseb Russil ennast läbi Russ mängida. Kadi Russ tõuseb. Tubli. Võitlusvaim on neil olemas. Mis mängib suurt rolli mängus. Lauk rahustab natuke mängu, annab litri edasi ääre peale, ääre ründele. Hetkel näitab küll tabloo 0-0, aga kinnitame, et koduvõist on juhtimas ühe punktiga. Seis on 1-0 ja mängivad Grizzlies ning puurijad. Püüame ka õige pea parandada visuaalsed pead. Korila püüdis ennem tõusta. Ei ennestunud rünnak. Nüüd lauk uuesti proovib ise. Väga ohtlik rebound oli. Keller, Amalia. Ja uuesti sügavale sisse liikud. Aga ei ole kedagi seal jätkamas. Kurja päärest ilust üles. Ja hea peale visa. Väga tubli Amalia poolt. Väga tubli Amalia poolt. Amalias toole on ka tulevikus palju. Andekas noorsportlane. Viljandi sai ritmid soonist välja. Püüavad uuesti ehitada linnaku. Ja number 2. Hästi keeratud. Aga... Marili Vaher. Tegi tõrava. Püüab linnaku. Kristise üheks trumiks ongi väga-väga hea väravaht Sofia Salamantina. Hea töö kaitsevõl. Jälle Sofia Salmantina pani litri kinni. Viljandi vahetab. Kaitsid jooksid kokku natukene taga. Aga ei õnnestu Viljandil väravat saada. Jaanal hea võimalus. Hea võimalus ja Jaana pilooruselt. Mängitakse alati Vileni, et isegi kui see litter on seal väravahi all, on mängijatel lubatud edasi mängida ja seda litrit sisse lükata. Ütleks nii, et Viljandil on võimalusi olnud, aga pole veel õnnestunud väravat. Ütleme nii, et Viljandil on ka väga palju võimalusi olnud.
Lovisa Les püüab plitrit. Toonist välja. Lovisa Les 77 oli läbi minemas Kristise poolt hiljuti. Vahepeal jõudis juba rünnak tagasi Kristis alla ja nüüd lauk jälle tõuseb viib peaaegu aga... ka välja litri. Kas tuli sooni viga ei tulnud? Tundub, et on sooni viga. Viibin nabin. Viljandi jälle litriga tundumas. See kord Krisside kaitse. Poodi põrkest ette, aga seal kedagi väga ei olnud, nii et Viljandi korjab litriisi üles ja hakkab rünnakut ehitama. Margaret jälle, kiired ilusad jalad, liigub hästi. Liigub ilusti sisse. Petab vise, väga ilus. Aga jah, kaugelt visetus, kui maski ei ole, siis on keeruline sisse saada äravasse. Sügavale. Ääred võitlevad. Käib võitlus litri pärast. Tullakse appi. Kohtunikud ütlevad mängiga. Võidelga. Jah. Viljandi võidab litri. Margaret proovib sööta keskele ja õnnestu. Viljandi võibolla suts liiga alla vajunud kõik. Sellepärast saab ka Krislis ründele. Aga kaitsja päästis ära segastused. Aga jah, Hitler on ikkagi veel soonis. Sinisel joonel saadi pidema. Tuli liter välja, et Krisis omab tavad ka tsoonist välja tulema. Ja. Esimest veerandit on jäänud 3 minutit ja natukene peale veel mängida. Ja. Suht tasavägine mäng on olnud. No, ütleme niiviis, et Viljandi pressib. Krislisel oli õnne. Krislisel on hea värava. See oli kõige vähe kõrge kepp. Ja. Kepp ei tohiks värava kõrgema lati piirist kõrgemale tõsta. Nii Viljandi pani sügavale sisse litri. Kristis, et kui ilusti hoiab sees. Ei õnnestu seda välja saada. Ohlik keskelt läbi. Mis see oli? Poolte võitlus. Korja ja lauk. Ilus. Korjilla sai. Tõuseb ise. Ja, loodame. Jäi natuke iljaks appi. Viljandi ründe. Mikroks näeb, et Kristis läheb ju selja taha. Natuke magas maha olukorra. Kaitsja. Lõpp ise. Viljandi saab mitte välja toonist. Väike segadus. Viljandil. Ei saa nüüd ikka kuidagi välja.
Ja, Margaret taas. Jah, püüab jälle ise minna. Ilusti läheb, ütleme nii, kohe ohtlik. Kahjuks ei tõusnud Vikker viisalt, aga ütleme läbi minemises on ta Margaretiga võrreldes teistega peajagu üle. Et võibki siis võrrelda Lauku ja Margareti oma vahelet. Püüab uuesti ise, ei õnnestu. Peavad kõik Viljandi omad soonist välja uisutama. Lapp hoiab litrit. Otsib sõõtu, kuhu sõõte. Jah, aga jah. Ja. Ja, number 88. Miina Kriisa. Viljandi mängi saab ilusti litri kätte Mari Rulilt. Nüüd on jäänud veel viimane minut. Ja, aga näha, et väga joosta. Kas siis ei ole oskust või ei ole jaksu? Lahtimise taas Kristuse väravalt. Enamus lahtimiskeid tundub olema täna Kristuse väravalt. Väike segadus on küsivalt. Väga hästi võidetud litter. Filoristete pappi. Lauk lükkab sisse seda valemitri. Kristi Seppa. 19 Viljandi oma korjab. Jääb söötu anda. Peaaegu oleks ebaõnnestunud. Ja esimene veerandik on läbi. Ja juhib Kristis 1-0. Paarimõntune paus järgmise praeguse järgmise veerandi vahel või äsja lõppenud veerandi ja järgmise veerandi vahel et jääpuhastust ei tule see on plaanis alles peale teist veerandit meie poolt väike paus ja oleme tagasi paari minuti pärast
oleme jälle tagasi, algamas on teine veerand. Hetkel on ikkagi Viljandi olnud aktiivsem pool ja võimalusti seda rohkem on. Vaatamata kukkumisele Viljandi võitab edasi. Järgmine mängija korjab vitri ja hea sööd värava alla. Püüavad värava ees mängijad hästi ära kasutada. Ja, tuleb ka seda, et ei saa vitrile pihta. Kõik on ühe kambaga litri peal. See oli hea võimalus, ilus sööt. Ikka ei õnnestu veel. Lauk ise tõuseb. Ilusti läheb vastu. Aga Viljandi kaitse segab ilusti teda. Põhimõtteliselt ei õnnestunud. No ütleme, Viljandi mängija surus ära, ta ikkagi ei lasnud tal keskelt läbi minna ja ilusti jääb nii nagu peab. Jah, täpselt. Et ei saanud viskele. Väga, väga võitluslik. Margaret. Jälle Margaret tõuseb ise. Vaatame. Ja ei õnnestu. Siis siit on kõik peal tal. Selle värava suunas ise. Oi, oi. Ja, Amalia läheb. Saab viskele. Tegi ilusa värava viske. Tõrjub. Purile. Ehitab rünnakud. Purila püüdis titrit sisse toimetada, aga kahjuks läks see vastu enda mängijat. Viljandi püüab edasi. Kristus ründab. Hästi, hästi segatakse. Hea vahelt lõige Viljandi poolt. Hästi nähtud. Ja sööt ette. Ja. Ründajale jääb veidi reageerimisega aegleseks. Ja Kristin kaitseb. Kristlise treener ergutab mängijaid ja ütleb, et aidake, aidake. Johtlik olukord, johtlik olukord. Isegi sõnad jäävad suhu kurku kinni. Ja, Kristlisel oli päris mitu võimalust. Ja see oli, jah, nüüd viimasel minutil on olnud mitu head võimalust neil. Aga kohe Viljandi vast, oi, ja päris hea. Pehme vise, aga see oleks nüüd ohtlikult kukkuda sisse, kui oleks täpsemini läinud. Kukutamine. Kristides, number 21 saab. Ja. Marili Järmalt. Mis siis mängivad nüüd vähemuses? Vaatame, kas Viljandil õnnestub realiseerida värav. Tine. Väike segadus. Ja kedagi ei olnud ju keskel keegi. Ei olnud lahti viskamas. Et siis treener pingilt suuna sama keskele.
Ja pealevise. Ja jälle pealevise. Ja. Liit risatakse pikaks, mis vähemust mängides Vähemust mängides, kui viskad litri pikaks annab, siis võistkonnal natukene sellist armuaega puhata. Ja ei õnnestu kuidagi litrit võitlussooni saada Viljandil. Kuigi mängivad nad ülekaalu. Forte võitlus. Aga kui siis võidavad litri? Ja, ma olen korjus litri üles, andis söödu, aga kahjuks ei saanud lees seda kätte. Koger litriga. Viskab oma mängijal litrile ette põhimõtteliselt. Ja Viljandil oli hea võimalus, aga Koger tegutsis hästi. Viljandi hetkel kuidagi meil agressiivsust meil on piisalt. Miks ära kasutada, et meil on ülekaal? Liiter Viljandile ja tõustakse. Veel on mõned sekundid. Keegi see natuke naiged seal. Vähemust. Kohtunik mängu kinni ei pea, mis tundub ka, et mängija saab mängida, et ei ole... Saab edasi mängitud. Litertsoonist väljas. Viljandi püüab uuesti. Vastu vastuse kaitse, et mis on suht ohtlik olukord, sest sealt võib tekitada kohe kontra. Nüüd mängivad mõlemad tiivid juba täis koosseisus. No, arvan, number 21 püüdis läbi minna Kristisest, aga Viljandi... Jah, nurjas tema plaani. Võime nii, et mängid on suht võrdsed. Vaadates just nende ohtlite poolest. Et on üksikud, kes paistavad silma, aga üldine tase on sama. Seda näitab ka praegune skoor 1-0. Kristi Sepa kaitses. Aga Viljandi hästi segas kiirlünda ära. Koger viskele. Väga hea, tubli vise. Aga ka Viljandi väravaht on tubli. Tundub, et on mängu hästi siis paremini sisse saanud. Jaana Bilorus tõusab ise. Ja. Hästi. Litte peab veel küsida sooni. Vaatame, kas siit õnnestub midagi ilusat üles ehitada Viljandil. Ja siin me nägime kordust ilusti, kuidas Pilorius siis ründes ja peale viskas. Nii. Lauk viskab juba.
vaatame, Margaret proovib jälle ise. Aga ei õnnestu. Ilusti püüab. Ja kui ma eksin, siis Laura puude on ikkagi olnud eelnevalt mänginud väravas. Võitad sulle, et tal on mõningane paus vahe jäänud väravahina. Aga on näha, et ta on aina rohkem ja rohkem mängus sees. Ja Viljandil jää võimalus läbi minna. Keskelt ja, väga aga, ja. Võimalus jalad tööle ja nii kaua aga, aga no, aga tal olid peal ka kohe kaitset, et oli keeruline. Nii, et pilk oli maas ja, ja. Ei jõudnud vaadata olukorda end ümber. Nii, mis nüüd? Aha. Liiga palju oli platsi praegu. Ebaõnnestunud litri kätte saamine sepal. Aga ei õnnestu välja saada oma tsoonist. Oi, oma värav! Ja, ütleme nii, et õnne on Krislisel täna topelt juba olnud. Aga iska juhtub, midagi ole teha. Jah. Mulemad kindlasti... väravad ikkagi põrkest. Aga frustratsioon on kindlasti suur mängijal hetkel. Mängijal endal kindlasti. Jah, mõtlengi mängijal. Viljandi tiim on toetav, toetuva, naised toetavad, aga mängijal endal on kindlasti raske. Ärmand teeb, see oli nüüd ilus vise, korralik vära, 3-0. Ärmand siis viskas ilusti. Oma esimese värava. Eesti, Eesti kõrge. Sellised ilused väravad see võiks rohkem näha. Ja selliselt õnnega pooleks saadud väravad, et eks need on ka väravad, aga just, et mänguga saad, ja iluse viskega saadud väravad on alati nauding vaadata. No. Kristineeru. Loodame, et Viljandi heida meelt ja võitab edasi. Ai, no loomulikult, siin on ju pool mängu on veel ees või, no, suts vähem, aga mängida on palju. Jah, et kindlasti tuleb veel võimalusi. Kover. Ja no, läheb litrile järgi. Aga... Ja korjab ilusti enda reboundi. Veel kord tulistatakse. Ja Viljandi väga tubli töö. Väga tubli. Võitlevad ikka viimase hetkeni. Ja, nüüd käib vile ja mäng peatub. Oi, väga... Seppa viskas peale kaugelt siniselt. Ja põrkas väga ebameeldivalt lähedale väravale. No ütleme, rünne oleks võinud natuke seal olla aktiivsem ja püüda seda reboundi. Ära see toimetada liter. Jah. Ohlikult läheb kaitse vastu jälle. Ja võimalus. Ja võimalus. Väga hea võimalus jälle Viljandil. Kes meil seal oli? Kes oli Vahar? Kes oli see hea peale viske tegi ilusti läks litrile peale. Ja annab hea söödu. Väga hea sööd. Annab tagasi. Hästi mängitud Viljandi näiste kolt. Ja nüüd oleks võinud juba sööta. Visata tähendab. Jäi hiljaks. Hästi mängitud Viljandi poolt.
aga praegult on Viljandil kõva tuli värav suunas ja uuesti proovivad väga tubli ja ikka ja veel saab kättelitri aga suunab ise välja seal siis lapp number 10 Nii, Viljandi on esimesena litri juures. 3 minutit jäänud teise veerandaja lõpuni. Ja tuleb nüüd vise. Jaa. Ütleme, Viljandil on see viga, et kaitse jääb tihti peale üksind. Ja, et... Et õnneks Kristis seda ära ei realiseeri. Ikkagi on veel liter Kristise soonis. Survestatakse. Ja vise peale Nii. Ei õnnestu Kristidel. Väga ilus kauge, vise kaugelt püüab uisuga, lükkub tagasi, päris pikalt juba hoiad litrit sees. Ja surve on kristidele päris tugev. Võtame. Teitsa tule on näha sellist mängu Viljandi poolt, et on just no, kokkumäng. On jälle ohtlik tõusmine, ja, aga ebaõnnestunud litri käsitlus. Jah. Aga Luisa on ka, Luisel on ka see esimene üldse selline võistluste hooaeg ja osalemine meistrivõistlustel. Alustas mängimist ja harrastamist eelmine aasta. Ja tooni viga. Koldes, nüüd jälle antakse. Kurila keskel lahti viskel viljandi poolt. Ja saab litri. No, Viljandi alustab uuesti. Rünnakut. Ja kohe vise varab suunas. Kristi taas hoiab litrit. Ja laseb välja lüüa, aga teine kaitse oli seal abis. Nii, Anna Pilarus suvest tõuseb. Väga hea. Väga hea kõrvale tõmme ja põige oli. Ja uuesti. Uuesti. Natuke on veel lõpuni jäänud. Mis tuleb pikem paus, tuleb jäägu aastas meil. Ilus vise kaugelt. See kaugelt, jah. Kaitse näeb läbi olukorra. Lükkab litritsooni sisse, aga ei saanud veel minna ründe. Nii, mõned sekundid veel, jälle vise. Sellist ebatäpsed viske väga palju või nüüd ma vasta see pihta viskamist. Soon. Ja ongi läbi see veerandik. Seis on 2-0. Kristide kasuks? 3-0. Ah, 3-0. 3-0 on. Ah, jaa. Minu tead on 3-0. Jah, peaks küll 3 jaa. Olema. Õigus. Jah. Saalitabluu näitab ka 3-0. Teeme siis siit pausi ja oleme tagasi. Ja täna me väga ohutõved, kes kanab üle naiste meistrivõistluste mänge. Seda ikkagi puhtalt enda initsiatiivist, et kui peaks olema keegi,
kes soovib toetada seda, et hokimängud jõuad ka laiema üldsuseni, siis võtke palun ühendust. Teie iga abi on teretulnud. The soil and the dust are trailing behind my boots. Blown by the wind, showed me a piece of my past. The soil and the dust. The smell of the dust is sticking onto my clothes.
I gotta run, run, run. I gotta
viimase erandi alguseni on jäänud veel 3 minutit. Võistkonnad on ennast juba valmis pannud. Ja tere tagasi ka minu poolt. Huvitav on näha, kas treenerid on ka teinud mingid muudatusi või jätkavad kõik samamoodi samade viisikutega. Ja mis muudatusi sa oletad, et treener on teinud? Mida oleks võinud teha? Võibolla... Just näiteks Viljandi poolt, et mida nad teevad, et kas nad hakkavad kuidagi... panevad kokku ühe tugeva viisiku ja hakkavad sellega üritama väravaid tasa teha. Ja, miks ka mitte. Võibolla kompenseerida midagi ründes, mis on praegu vajakaks jäänud. Näis. Ja ma isegi ütleks, et ründes on vajakaks, et võibolla see kokku mänge. Et tegelikult nad näidanud väga hästi, et suudavad oma vahel sööta seal värava juures, aga natuke näeb puudu. Sellest kiirest reaktsioonist, et Sofia väravahina liigub kiiresti, on õiges kohas, et temale nii lihtsalt sisse ei saa. Et kui nüüd Viljandi esimeses mängus võitis suure korraliselt Panther 2, siis see oli ka osati selle tõttu, et Panther 2 peamine väravaht on ikkagi algaja väravavaht ja ei suuda sellist mängu näidata nagu Sofia Salamantina. Et tema on ka üks tuleviku lootus Eesti naiste hokis. Ja, nii ta on. Et ma isegi arvan, et tema on üks nendes, keda me võime näha professionaalsel tasemel mängimas. Et ta teeb iga päev trenni tornadoga ja lisaks veel spetsiaalselt väravahi trenni. Kohe ei tule selle nii meelde. Akadeemia. Ibis oli ta. Ibis kooli akadeemia. Ja. Väga pühendunud ja mängija. Paindub hästi, liigub hästi, näeb mängu. Et võibolla ainukasi ongi see, et ta on veel pisikest kasvu. Et peab, kui ta kasvab ja katab rohkem väravat ära, siis see tuleb tal ainult kasuks, ma arvan. Aga eks liikumine on olulisem kui see igas? Põi asja on ikka väravahtil on reaktsioon ja liikumine ja nurkade kinni panek. Tusi. Et kõige ohtlikum ongi see, kui nurk jääb avatuks, siis sealt võib lihtsalt litter sisse libiseda. Ja nagu me nägeme, siis Kristnis esimene värav tuli ka täielikult põrkest. Vise oli ebatäpne, aga väravaht põhimõtteliselt... ei suutnud sellele õigesti reageerida. Ma võin eksida, aga see minu eest läks talle täiesti kiivri võrasse. Teine värav oli siis oma värav, jah? Jah. Et jah, nüüd õnnetult juhtus kahjuks. Ja, aga kolmas värav oli ehe ja ilus. Ja. Loodame rohkem selliseid. Ükskõik siis kuma poolt. Jah. Ja kohe hakkab siis viimane veerandik. Kristin püüdis endale litrit, et lükkata, aga Margaret takistas. Tegi tubli tööd. Aga lähevad... ülevalt suht peale, Viljandi. Vaatame. Jälle oli Jaana väga tubli agressiivsed litri peale, aga toob selle ja annab söödu, aga järgmine ründe ja... Aga võitleb, Jaana võitleb litri kaitsele, saab tuleb vise. Vaher taas viska. Ja aga jah, ei vise, ei madalale alla nurka, kus siis väravat patjadega kenasti lihtsalt tõrjub seda. Nii. Toimuvad vahetused. Miski tugevusest jääb tihti puudu ja täpsusest. Aga saavad väga palju viskele. Huvitav on ka näha, kuhu hooaja lõpuks arenetakse. Sest Viljandi on kõvasti juba arenenud nende 2 aasta jooksul, mida mina tean neid mängimas. Ilus sööd. Ohtlik olukord, aga Seppa päästab.
Kuker toob litritsoonist välja. Ja Viljandil tagasi veidi liiga huupi läks sööda andmine Viljandi poolt. Hea sööd Sepalt keskele ette. Jah, põhiliselt ju lüüaksegi väravaid ikkagi värava eest ja kesksoonist. Uuesti. See on kõige ohtlikum koht. Tõsin. Ja Maalia tõuseb. Aga vabaga üks see on iga. Iga. Ja tsooni viga siis oli Loviisa poolt, kes sai litri, aga ta ei näinud, et Amal ja litri vahepisioonist välja tundi Amal ei olnud välja jõudnud. Ja, treener on Leerik midagi peale. Jah, Kristi see treener midagi seletab kohtunikele. Vaatame, kes Litri võidab. Ja võitis Ermand. Ja. Number 21. Mängib minu endises särgis. Natukene halb sööt, aga Jaanas võitleb selle Viljandile. Ja Jaana tõuseb väga hea minek. Ja ilusti läks värav ette Jaana. Jah, Viljandi pommitab. Kriside väravat. Ja väga hea. Tõne väga palju läheb ikkagi sinna patjadesse. Ja mõned kukkumised. Ja Mari tahtis lihtsalt. Kukkutamine, jah? Jah, kukkutamine. Kohtunikul oli käsi püsti viga. Kukkutamine. On see 90 või? Tundub küll, jah. Kirli Jaagula. Jaagula, jah. Läheb istume Viljandi peal. Kanna karistust 2 minutit. Jah. Me vaatame nüüd, kuidas ülekaal kusega läheb. Vaikus, vaikus. Vaikus ennem tormi. Ja sellepärast, et tabloo ei ole aega jookse. Ei ole märgitud, et on karistus. Nii, asi korras. Kohtunik laseb mängul jätkuda. Aga tähelab kohtuniku poolt. Et mängijatel on oluline raha, palju on jäänud vähemust mängida. Et, kui jõud on raugemas, aga sa näed, et tõesti loetud sekundid on, siis sa püüad leida veel need jõuvarusid. Ilus ise jälle. Vastu pidada. Amanda poolt. Ja Viljandil hea võimalus. Maale poolt. Kontraks. Short. Ja mise? Kahjuks läks mööda jääd. Ise ei tulnud nii hästi välja, aga alati on oluline püüda visata, et võib tekida hea võimalus reboundiks. Ja Sepa kailus vise. Ei olnud kahjuks kedagi sealt reboundi võtmes. Ja Viljandi ei karna nagu ja nüüd tõusta. Magab Viljandi maha, et neil on oli Krislise mängija nende seljadaga. Aga nüüd on jõutud ilusti tagasi kaitsesse. Ohtlik olukord ei tekkinud sellest. Ilusti aitavad kaitsjad olukorda lähendada. Nüüd tuleb liitertsoonist välja kenasti. 31 sekundit, 29 sekundit vähemust veel mängida.
Vitoriales. Tundub, et ega siit väravat ei tule või et na Kristis ei realiseeri seda ülekaalu. Ja, 13 sekundit, 12 ainult. Viljandi püüab. Vitter on lahti. Ja Vitter on ikka veel küsida soonis. Uskumatu. Jaa. Väga tubli töö. Ütleme, skoor päris ei peegelda seda Viljandi mängu, mida nad on. Värav! Kannatlik tiirutamine kandis Vilja. Väga tublid. Ja, et ei jäänud täna mäng ühepoolseks, vaid mõlemad on skoorinud, seda on rõõm näha. Ja. Iga värav annab ikkagi sellise väikesegi positiivse noodi hinge, isegi kui mäng kaotatakse. Kes oli väraviskaja? Kohe vaatame kordustest. Ja läks mäng lahti keskelt peale väravat. See on taas ohtlik olukord. Jaa koht. Veidi aeglaseks jäi. Ühele. Aga Kristin ilusti võtab selle rünnaku kinni. Jaagula tegi ära. Jaagula, kes siis istus karituspingil, tegi peale sealt puhkamist kohe ära. Tubli töö. Tundub kulus ära. 90. Jaagulal pidi siin ka täna olema toetajaid, et tundub, et see on tulnud abiks. Ergutajad on ka kohal, publikut ei ole palju, aga siiski ergutatakse. Väga hea vise jälle neeringud tagant, aga ei ole nii ära vahest kaugune. Margaret saab litri kinni, aga jääb veidi aeglaseks manöördamisega. Aga läheb ilusti kaitsesse ja... Ja Amalia võitleb vapralt. Jaa, on Margaret nagu hadiaskanult. Ja sumbub nende sõit poortesse ära. Aga tsoon on praegu.
Nii. Ja võimalus jälle mööda ja, läheb. Ühele tuleb, vaatame, mis saab. Tagant kätt kahjuks oli väga hea võimalus. Väga hea võimalus, see oli super minek, et õigesti reageerimine jalad tööle. Ja. Jaana isenesest ei ole Viljandi tüdruk, et tema on Tallinnast, aga mängid teist hooaega Viljandi eest. Ja väga hästi jälle keskele. Sitter. Kus oli ootamas? Jaa, maal ja kõvasti ka läheb tööd. Kas tuleb teine see? Ja nüüd võiks tulla... Jaa, veel ise. Tulistatakse hoolega. Neero püüab välja saata litri. Ära suunas. Mäng on läinud tuliseks, pealt vaatajad elavad kaasa, mida on tore näha. Eks peamiselt on tulnud siis pereliikmed, sõbrad tuttavad siia. Väike segadus siin. Vahetustega tundub. Kõikisega. Tundubki, et jälle liiga palju oli mängijaid jääl korraks. Ja see on selline klassikaline viga, mida algajad teevad, et nad ei oska nagu seda jälgida. Et Krislis siis vähemuses seda tõttu, et neid on liiga palju jääm. Vaatame. Nüüd peaks rahulikult lahti mängima litrit, aga ei... Et lihtsalt mängu lahti võtma ja väravahti üllatama, teda liikuma panema. Ja. Et eriti kui... on lahti ise Kristlise väraval. See oli hea võimalus mängu ehitada. Ja ei õnnestunud peale vise. Vitter soonist väljas. Tuleb. Ja ütleme, see Litter vahetab omaniku väga kiiresti, et ei juhaksi midagi kommenteerida. Et ükskord piibeleht peale ja siis piibeleht all. Õnneks ei olnud väga hästi kätte saadud. Mitte kedagi. Porila liigub hästi. Ja. Peaks mööda mängime jalat tööle panema juba. Natuke hiljaks sellega. Läks nukka ära. Aga ikka sai võimaluse. Väga. Kristus mängijad oma vahel ei saa aru, mida nad teevad. Ja pannakse piikaks. Aga kohe on number 21 kaitsel peal. Lauk on ees survestamas. Jaana Piloorus jälle tõuseb. Ja Viljandi teeb iluse kontra. Hästi pettis ära ja nüüd kahjuks sülle. Aga tubli töö naiste poolt. Ilus on näha sellist mängu, et tore, et naiste hokki areneb. Et ei ole nii palju individuaalsel sooritusel enam asi, vaid ikkagi kokku mängus. Ja ilus vise. Aga jah, kahjuks peab olema ikkagi mask ees, kui seal tahta midagi sisse saada. Sellisele heale väravahile nagu Sofia. Kaitse saab kätte litri, uuesti sügavale. Lauk proovib tõusta. Aga Viljandi on kanul. Ja Margaret võtab ilusti maha rünnaku. Muidugi Jaana tegi juba tükki eeltööd ära, et seal Kristinil ei olnud üldse mugav tõusta ja tulla. Vastu kaitsjat. Oh. Väga hästi. Väga, väga õige hea ratsioon, ütleme nii. Ja. Intensiivne olnud praegu mäng, ütleks. Jaa, meeldivalt. Jaa. Tihti peale, et ei saada litrit kätte. Et see litri käsitlus oskus. Ikka veel survestab, püüab keskele.
kas see on Ross? Ei, see... Jah, Ross püüab ise tõsta. Jah, väga tubli, Kadi. Jah. See oli... Nüüd peaks keegi nagu Viljandi omadest ka appi minema. Jah, natuke passiivseks jääd ja ootama. Mis nüüd juhtub? Et mängija oli pikali ja siis vaadati, mis ta teeb, kuidas ta susis selle keppiga. Et kaitse ei lähe appi, aga samas olukorras peaks siis ääreründajad minema appi tsentrile. Jah, mitte kõik, aga passiivselt, et see vaatamine meie vaatame. Aga see vaatamine litrit õiges suunas tööle ei pane. Jah, et väravasse ei vii seda, on ju. Jah, väga hästi jälle kombineeritud võimalused. Jah, sööd läks täiesti vastasele. Nüüd tõuseb uuesti Viljandi. Vaatame, püüab peale isata. Läbi minna, mis ta on, aga just seda viske oskust ei ole, et kuhu taha sa jääb paljuski. Kristi Neero tõuseb nüüd litriga. Aga... Seljale kukkumine võis päris valus olla. Survestatakse Viljandit praegu. Jaana oli õiges kohas, aga sööt jäi natukene nõrgaks talle. Ja ilusti oleks saanud. Keerata sealt külevalt sisse, aga jäi aegleseks. Ütleme niiviisi, see on täiesti okei, et see on selline väravahi oskus seda ära aegmata näha. Uuesti võitles litri, aga ei õnnestu. Minu arust vanamoodsa on sees, kus see sisse susitakse, aga seal oli käi nukk täiesti vabaks. Oleks veidi kiirmini keerand, oleks lihtsalt sisse lükanud. Aga ikka on võimalusi, Viljandi. Sofia katab ilusti, liigub ühest äärest teise äärde. Viljandi survestab ja tuleb ise. Tuleb ise. Püüa, no see oli kena. Nii kumagi poolt, nii väravahi poolt kui viskaja poolt. Aga päris põnev oli. Ja sellist mängu tahaks rohkem näha. Nii, treener võttis pausi, püüab rahustada kriiside mängu, natuke närvilised olid mängijad. Väga õige lõgu, et mängi läheb närviliseks ja mängijad hakkavad rapsima, siis on treeneril mõtekas aeg maha võtta, et kõik jälle rahuneksid, keskenduksid oma mängule. Jah, et treeneri taktikalised käigud on ka väga olulised naiste hokis. Et keda nad siis kellega kokku panevad mängima ja titi peale sellest sõltub siis võitle kaotus, kuidas treener mängijaid mängule valib, keda ta valib ja keda ta kokku paneb, palju tal neid mängida laseb. Ja meil on jäänud meil ainult 2 minutit ja natuke peale seda põnevat mängu. Ikkagi oli toonu juba. Ma kohtun nüüd ära ülistanud kohas, keegi on kindel oli siis või jäänud. Ei oska kommenteerida, näinud ette. Selle sinise joonega on No aga liter peab üle olema. Kahjuks ei näinud. Hetkel Kristis survestavad Viljandit. Lauk püüab visata väga... Jaa, aga ütleme küll pealt ja ära vaht. Seal oli suht ikkagi täiesti katis küll ära ilusti. Jaa, mängijasse. Jaa, püüdis visata. Jaa, ette pikk sööt Jaanale. Vaatame. Jaanal. Tahtis anda söötu, kedagi ei olnud see muidugi. Aga muidugi läks ka vastu mängijat jälle sülle.
ilus võimalus. Samas nagu on viskeid ka tagantpoolt nagu. Ei, väga palju ja, on, väga palju on. Et Margaret minu teada on mänginud ees, aga tundub, et täna ta seal kaitses tugevdab kaitseliini. Ja. Et mängib nii hästi nii kaitsis kui ka eesründes. Universaalne mängija. No, jälle oli võimalus. Viljandil. 17-21 jooksevad võidu. Ja läheb pikaks. Ja. Sellepärast, et Viljandi mängija ikkagi oli enne kristlise mängijat. Läheb nüüd lahti vise tagasi kristlise ära võtta. Viljandi võidab väga magus koht oli. Aga jah, ei ole seal kõigil viske oskust veel, et realiseerida. Jälle toonjust väljas. Margaret jälle tõuseb ise. Justi mängib. Vistab. Antate mööda läks. Jaa, aga vise oli korralik, et jah, et jah, see suunamisega oli ka teran nurk suht koha. Jaa. Ja mängijad, ütleme, kaitsed olid ees. Nii, nüüd on üksinda kristlise mängija. No, nüüd on jäetud kristlise mängijad üksinda täiesti Viljandi väravõtte, et see oli nagu prohmakas Viljandi poolt. Kolm tükki kristlise mängijad seisid täiesti ootasid söötu, et sisse lisata. Nii, kohe on lõppemas. Jah, mäng on läbi. Skooriga 3-1. Kristlide kasuks. Tubli mänge mõlema poolt. Jah, oli mõlemalt olid ründeid, viskeid. Jah, ütleme niimoodi, minule see skoor ikkagi päris ei peegelda see mängu. Et Viljandi pressis rohkem, suuresti rohkem neil oli söötu kokku mängu, aga... Kui on ikka värava nii tubli nagu kristlisel on, siis tal on raske sisse visata. Et seal nagu lihtsalt õnnest ei piisa. Loodame, et nautisite mängu ja järgmiste mängudeni. Ja toetage Eesti naiste hokit. Elage kaasa! Now I'm a beat down.